g'a kaˇ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ ve 11, ka naˉ 27 hpehꞈ ve yoˬ. 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ ve 11 maˬ ka naˉ 27 awˬ hk'aw lo, hk'e te leh, chaw hk'aˬ ve teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, maˇ keunˍ ve awˬ hk'aw lo hkaoˍmonˇ htaꞈ caˇ leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve kawˆ htaꞈ dawˬ ve k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ to leh awˬ suhˍ htaꞈ yawˇ te yaꞈ ve yoˬ. Maˇ keunˍ ve awˬ hk'aw lo pawehˇ cawˬ caˇ ve k'oˆ ve awˬ lawn teˇ maˬ htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh yaꞈ nyi teˇ shiˉ henˇ yuˬ k'ai gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ aˉ yaˇ cawˬ ve shaˍ lonˉ teˇ hpaˍ, teˇ ha pa teˇ pawˆ pawehˇ cawˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui te ve yoˬ. Pawehˇ cawˬ, cawˬ piˇ chaw hkawˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ dawˇ nawˇ ve pawehˇ tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ chehˇ ve. Yaˇ ehˉ ngaˬ yaˇ ehˉ hpehꞈ ve awˬ yanˇ htaˇ pa vaiˉ lo uiˍ la ve teˇ yanˇ htaˇ, chi hk'e shinˉ nyi awˬ yanˇ gaˬ k'o, Jawˇmawˇ pawehˇ caˇ ve, bon maˍ peuˬ a laˇ k'o, k'a muiˬ liꞈ k'a peuˬ a, k'a muiˬ liꞈ k'a chehˇ htaˇ, ngaˬ hui yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ iˉ kaˆ maˇ tuˬ sheˍ teˇ hpaˍ awˬ baˬ lo tawˆ e ve yoˬ. Laiˉ pawˆ laiˉ pawˆ chi hk'e te tawˆ e ve awˬ hk'aw teˇ shiˉ ve awˬ yanˇ htaˇ ngaˬ hui chi cawˬ shaˍ, shaˍ lo biˇ le, awˬ meh kaꞈ kuˬ ha leh le. Bon yehˬ hk'aw bon lawˬ ve awˬ hk'aˬ nyiˇ g'aˇ maˇ cawˬ law. Ngaˬ le ngaˬ viˉ paˍ lonˉ Yuˇdaꞈ taˍ, ngaˬ viˉ paˍ Naˍ taˍ, ngaˬ k'o k'o Caˬ duˉ k'oˆ ve, awˬ meh kuˬ leh nawˬ hui teˇ hpaˍ taˇ tawˆ e hk'a leh mui a k'oˆ laˇ ve, oˇ ve teˇ shiˉ htaꞈ tanˬ leh pawehˇ cawˬ caˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ jaw ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, shu pawehˇ cawˬ caˇ ve hk'aˬ hk'e te caˇ ve k'oˆ ve chi maˇ mawˬ jaw. Yaꞈ hk'aˇ oˇ ve teˇ shiˉ gaˬ leh mawˬ jaw e ve, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui a maˇ caˍ laˇ, chaw mawˇ teˇ hpaˍ ceh caˇ k'ai ve iˉ kaˆ maˇ tuˬ a pa taw ngaˬ hui maˇ g'a caˇ. Yaꞈ hk'aˇ oˇ ve teˇ shiˉ htaꞈ tanˬ leh pawehˇ cawˬ caˇ ve htaꞈ tanˬ mawˬ jaw taˍ ve hk'e le, yaꞈ nyi k'o, pawehˇ cawˬ htaꞈ caˍ piˇ chehˇ ve chaw k'awꞈ hpehꞈ la ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ dawˇ nawˇ ve pawehˇ, ngaˬ hui k'oˆ chehˇ ve pawehˇ cawˬ chi ve hk'aˬ hk'e le te leh tcuhˉ kuiˬ cawˬ ve leh, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te caˇ ve pa taw ngaˬ hui ve co ha awˬ pon hk'aˬ hk'e awˬ bon cawˬ ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ k'awꞈ maˍ ve kaꞈ awˬ yanˇ maw jaˇ ve pa taw, yaꞈ nyi chi teˇ shiˉ awˬ hk'aw leh pawehˇ cawˬ caˇ ve awˬ lawn htaꞈ teˇ geh henˇ yuˬ k'ai chehˇ htaˇ, maˇ keunˍ ve awˬ hk'aw lo pawehˇ cawˬ caˇ ve maˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon shaˍ tiꞈ te tuˬ teˇ geh henˇ yuˬ k'ai gaˇ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ dawˇ nawˇ ve pawehˇ chi ve htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh awˬ suhˉ k'awꞈ paw la peuˬ ve chaw, iˉ kaˆ tuˬ peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ ceh tiˉ ngaˬ hui pawehˇ cawˬ caˇ ve yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le shiˍ taˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo a yeˇ uiˍ jaˇ ve te liˇ te hk'a lonˉ, maˇ hkawˇ k'o မင်္ဂလာဝတ် k'oˆ ve chi nyiˇ maˬ cawˬ ve yoˬ. Oˇ ve lehˬ iˉ kaˆ tuˬ ve leh pawehˇ cawˬ caˇ ve chi teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ maˇ heˆ ve ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi, ngaˬ hui ve awˬ viˉ lonˉ naˉ, awˬ viˉ awˬ nyi maˇ heˆ, ngaˬ hui ve awˬ viˉ lonˉ caˬ buˉ yaˇ teˇ hpaˍ k'o awˬ hk'aw leh မင်္ဂလာဝတ် chi ve hk'aˬ nyiˇ maˬ cawˬ le k'oˆ k'o, suhˍ maˬ cawˬ ve yoˬ. Sacrament, sacramentu tehꞈ yuˇ yehˇ ve le. Yawˇ ve suhˍ maˬ cawˬ ve awˬ hk'aw lo teˇ maˬ iˉ kaˆ tuˬ ve baˆtiˆsaˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ confirmation tehꞈ k'oˆ ve awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ hk'aw yuˇ htaꞈ haꞈ yuˬ piˇ ve, shehˆ maˬ teˇ maˬ confession tehꞈ k'oˆ ve venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve aˍ baˆ hpeˍ ve, awˇ maˬ teˇ maˬ k'o pawehˇ cawˬ caˇ ve, ngaˇ maˬ teˇ maˬ k'o laꞈ k'awꞈ toˆ heuˆ daꞈ ve, hkawꞈ maˬ teˇ maˬ k'o aˉ yaˇ piˇ ve, suhˍ maˬ teˇ maˬ k'o naˍ maˇ shehˍ leh chiˇ aꞈ piˇ ve, chi ve teˇ hpaˍ htaꞈ caˬ buˉ, ngaˬ hui awˬ viˉ lonˉ hpehꞈ ve caˬ buˉ lonˉ teˇ hpaˍ မင်္ဂလာဝတ်, sacramentu tehꞈ yuˇ hui k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ hk'aw leh iˉ kaˆ tuˬ ve leh pawehˇ cawˬ caˇ ve ceh tiˉ Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a dehꞈ tcuh taˍ laˇ ve pa taw, chi ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'a dehꞈ na g'a ve awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ yonˍ tcuhˆ yeˬ ve chaw hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi pa taw, awˬ taw ngaˇ taw pehˍ ve awˬ hk'aw lo teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn peuˬ ve teˇ taw lehˬ, aˬ htoꞈ ma le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ dawˇ nawˇ ve pawehˇ chi ve hk'aˬ htaˆ taˍ caˇ taˍ ve le k'oˆ k'o, Liꞈ hpu hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 26 ka naˉ 17, Maˍkuˆ liꞈ 14, 12, 16, Luˉkaꞈ liꞈ 22 ka naˉ 7 te 23, 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ 11, 23, 27 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Paˍsaˍhkaˍ pawehˇ, Yuˇdaꞈ chaw hui Paˍsaˍhkaˍ pawehˇ caˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, Jawˇmawˇ htaꞈ dawˇ nawˇ ve pawehˇ chi htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ te taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Paˍsaˍhkaˍ pawehˇ k'oˆ laˇ k'o, ngaˬ hui Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo awˇ ha 30 hk'awꞈ awˬ ceˬ g'a te ve. Aˬ htoꞈ ma pa taw Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo awˇ ha 30 hk'awꞈ g'a te ve le k'oˆ k'o, Yaˍkoˆ ve yaˇ paˍ Yoˇsehꞈ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo hawˉ yehˬ awˬ hk'aw lo Hpaˍrawˇ peuˬ k'o, jawˇmawˇ lonˉ hpehꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo meuꞈ ve kaˆ ve hpehꞈ la htaˇ, Yaˍkoˆ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ 70 g'aˇ htaꞈ kuˬ veu leh Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo le, Goˇsheˍ k'oˆ ve chehˇ kuiˬ lo chehˇ kuiˬ piˇ leh oˇ kaˬ lo chehˇ ve, awˇ ha 30 hk'awꞈ gaˬ la htaˇ, g'aˇ hteꞈ maˇ la ve. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw g'aˇ hteꞈ maˇ la ve pa taw, chaw chi teˇ hpaˍ awˬ g'aˇ g'aˇ hteꞈ uiˍ la ve pa taw, chi ve htaꞈ uiˍ la tcuh maˇ hpehꞈ. Ngaˬ hui ve canˇ paˍ hpawˇ lo yawˇ hui chehˇ leh hpfuhˆ bawˆ laˇ k'o, ngaˬ hui Iˉsaˍreˍlaˆ, ngaˬ hui Eˇjiˇtuꞈ chaw teˇ hpaˍ sho k'ai tuˬ yoˬ. Chi pa taw yawˇ htaꞈ maˇ la tcuh maˇ hpehꞈ k'oˆ leh, g'aˇ hteꞈ ciˍ yaˍ piˇ, g'aˇ hteꞈ fawˉ mehˍ piˇ ve g'a hkanˍ htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ chi G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ hteꞈ kuˬ caˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve awˬ pa Aˍbraˍhanˍ ve G'uiˬsha, Iˉcaˆ ve G'uiˬsha, Yaˍkoˆ ve G'uiˬsha-oˬ, htaꞈ te ngaˬ hui htaꞈ chiˇ baˬ laˇ ve, ngaˬ hui tuꞈ hkanˍ ve maˇ mawˬ laˇ k'oˆ ve kuˬ hk'anˇ hkawˇ htaꞈ G'uiˬsha g'a kaˇ leh, G'uiˬsha Moˉseˍ htaꞈ cuˇ leh yawˇ htaꞈ ponˬ piˇ tuˬ awˬ pon awˬ hk'aˇ gu taˍ ve awˬ lawn ngaˬ hui teˇ g'aˇ le shiˍ taˍ ve hk'e yoˬ. Chi pa taw awˬ leh meuˇ g'a k'oˆ ve yoˬ law k'o, ponˬ tawˆ e ve, g'a ponˬ tawˆ e tuˬ awˬ pon G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Tawˆ k'ai ve liꞈ ka naˉ ve 12, ka naˉ 21 leh 28 awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ peuˇ Paˍsaˍhkaˍ pawehˇ caˇ tuˬ ve awˬ lawn G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve yoˬ. Paˍsaˍhkaˍ ve yawˬ ehˉ htaꞈ tiˇ pehˍ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, le, huˇsoˆ tehꞈ k'oˆ ve awˬ k'aˉ htaꞈ awˉ leh yawˬ ehˉ ve awˬ suhˍ yehˬ miˉ hpeꞈ hk'oˆ lo shehˍ tuˬ, oˇ ve teˇ haˉ gaˬ k'o awˬ hk'aw leh G'uiˬsha mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ laˬ leh awˬ suhˍ maˇ shehˍ ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ awˬ hk'aw ve yaˇ uiˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ tiˇ pehˍ tuˬ, nawˬ hui awˬ hk'aw leh tawˆ e tuˬ awˬ pon hk'a leh huˉ taˍ leh mawˇ hk'a leh pfuhˇ taˍ leh law taˍ tuˬ, chi hk'e te caˇ tuˬ k'oˆ leh hk'a leh k'oˆ piˇ ve hk'e le, chi hk'e te caˇ ve teˇ haˉ G'uiˬsha ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ laˬ leh, Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ ve yaˇ paˍ uiˍ a htaꞈ taˍ leh, a maꞈ lonˉ ve yaˇ paˍ, Eˇjiˇtuꞈ chaw hui ve yaˇ paˍ uiˍ hk'a peu-eˬ teˇ hteˇ g'a k'oˆ k'o, yehˬ miˉ hk'oˆ lo awˬ suhˍ maˇ shehˍ ve, yawˬ ehˉ ve awˬ suhˍ maˇ shehˍ ve, yehˬ k'a teˇ maˬ le le awˬ hk'aw lo ve yaˇ uiˍ k'oˆ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ laˬ leh tiˇ pehˍ piˇ ve, chi awˬ mvuhˇ htiˇ la gaˬ leh, haˉ tawˆ e loˬ, haˉ tawˆ e loˬ k'oˆ ve pa taw, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ Eˇjiˇtuꞈ chaw geh yawˇ hui heuˆ gaˇ ve hk'e ca lawˬ leh hk'a peu-eˬ g'a leh, ha lehˬ ha k'a g'a tawˆ k'ai taˍ ve chi ve htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ awˬ pon te ve Paˍsaˍhkaˍ pawehˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw Paˍsaˍhkaˍ pawehˇ k'oˆ laˇ k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ ve nyi ma hk'aw aˬ htoꞈ ma dawˇ nawˇ le. Shu ceˬ te chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ ve, awˇ ha 30 k'awꞈ awˬ ceˬ g'a te ve htaꞈ keunˍ ve hpu shi teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ hk'a biˇ piˇ laˇ ve, canˇ paˍ ngaˬ hui ve bon lawˬ hkawˇ G'uiˬsha na yuˬ laˇ ve k'oˆ ve chi ve htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ awˬ pon, teˇ hk'awꞈ le le kaꞈ Paˍsaˍhkaˍ pawehˇ htaꞈ te ve hk'e le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ a shaꞈ teꞈ leh bon kanˉ te ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ, aˬ laˬ hk'e Paˍsaˍhkaˍ pawehˇ shehˆ pawˆ awˇ pawˆ hk'e ca taˍ ve awˬ hk'aw lo, awˬ leh meuˇ teˇ pawˆ yawˇ ca taˍ ve awˬ yanˇ htaˇ, Paˍsaˍhkaˍ pawehˇ caˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, caˇ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ te tawˆ la ve kanˉ teˇ maˬ chi aˬ htoꞈ ma le. Hkaoˍmonˇ htaꞈ yuˬ leh awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh ve, hkaoˍmonˇ htaꞈ hk'ehꞈ leh awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ htaꞈ piˇ ve, yuˬ leh caˇ chi awˬ hk'aw leh, nawˬ hui awˬ pon laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh tuˬ ve ngaˬ ve awˬ to awˬ tan awˬ shaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Aˬ moˍ shawˉ pawˍ k'o ngaˬ awˬ to suh tuˬ ve, laꞈ ka hk'oˆ lo htaꞈ pehˬ laˇ tuˬ ve, nawˬ hui awˬ pon g'a luˬ ve ngaˬ ve awˬ to awˬ tan mehˍ chi ve, a caˆ kawˆ aꞈ kaꞈ yawˇ yuˬ leh bon aꞈ k'awꞈ chiˇ mvuh peuˬ k'o, laꞈ g'awˇ pehꞈ piˇ nu, chaw maˇ chaw hk'a peu-eˬ ve chaw maˇ ma ve baˆ htaꞈ hpehˇ hk'a tuˬ, ngaˬ ve awˬ suhˍ awˬ hk'aw lo ka tiꞈ shaˉ caˇ awˬ suhˉ hpehꞈ ve chi ve, a pehˉ meuˇ g'uiˬ chi haˉ dawˇ dawˬ ve teˇ pawˆ le le ngaˬ htaꞈ dawˇ nawˇ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ ngaˬ Awˬ pa geh chi ve htaꞈ maˇ g'a dawˬ sheˍ ve ceh ceh ngaˬ teˇ pawˆ maˇ k'awꞈ dawˬ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ piˇ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ Jawˇmawˇ htaꞈ dawˇ nawˇ ve pawehˇ, awˬ leh meuˇ ve pawehˇ ca taˉ ve yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ yaꞈ sheh k'oˆ k'ai taˍ ve Liꞈ hpu teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ dawˇ nawˇ ve pawehˇ maˇ heˆ k'o pawehˇ cawˬ k'oˆ ve chi awˬ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ hk'aw lo g'a ponˬ ve htaꞈ dawˇ nawˇ ve Paˍsaˍhkaˍ pawehˇ caˇ ve awˬ yanˇ htaˇ caˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, Jawˇmawˇ pawehˇ chi ve kaꞈ ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma tcuhˉ kuiˬ tcuhˉ a le k'o, ngaˬ hui ve venˇbaˆ awˬ pon, ngaˬ hui venˇbaˆ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha hpehˇ laˇ ve htaꞈ g'a ponˬ tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ te laˇ ve htaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Paˍsaˍhkaˍ pawehˇ caˇ ve teˇ pawˆ le le k'o, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo g'a ponˬ ve htaꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hk'a peu-eˬ dawˇ nawˇ ve hk'e le, Jawˇmawˇ htaꞈ dawˇ nawˇ ve pawehˇ caˇ ve teˇ pawˆ le le, venˇbaˆ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a ponˬ ve htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi Liꞈ hpu hk'aˇ awˬ hk'aw lo nyi htaˇ awˬ hkuiˉ puiˍ chi hk'e g'a mawˬ ve yoˬ. K'o nyiˇ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o, Jawˇmawˇ pawehˇ htaꞈ caˉ daꞈ leh yaꞈ nyi yehˇ chehˇ ve tawˇ hkawˇ liꞈ mehˆ teˇ hpaˍ ve tcuhˉ kuiˬ kaꞈ oˇ ve kaꞈ awˇ maˬ cawˬ ve yoˬ. Sacrament tehꞈ k'oˆ ve Kaˇlaˇ hkawˇ chi awˬ hk'aw leh Latin hkawˇ sacramentum tehꞈ k'oˆ ve, sacramentum tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ, sacramentum k'oˆ ve chi htaꞈ caˇ laˬ ve ceˇ. Yawˇ ve tcuhˉ kuiˬ awˬ Roˉmaꞈ a cuˇ yaꞈ uˉ peunˍ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, a shaꞈ gaˬ peuˬ ve hawˉ hk'aˆ teˇ g'aˇ le le maꞈ kanˉ g'a te ve, maꞈ yaˇ g'a te ve, maꞈ yaˇ te tuˬ awˬ pon aˬ htoꞈ ma g'a te le, kanˉ g'a henˇ ve, kanˉ henˇ peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ maꞈ yaˇ awˬ hk'aw loꞈ e yoˬ k'oˆ laˇ k'o, Roˉmaꞈ a cuˇ yaꞈ ve htoꞈ a laˬ naˉ htoꞈ htaꞈ chiˇ taˍ leh, laꞈ sheh htaꞈ chiˇ taˍ leh g'a hkanˍ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e g'a k'oˆ hkanˍ le. Roˉmaꞈ jawˇmawˇ Kehˉsaˍ jawˇmawˇ lonˉ awˬ hawˉ lo ka tiꞈ yeˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ mvuhˇmiˬ kanˉ te tuˬ yoˬ k'oˆ leh g'a hkanˍ ve naˉ, ka tiꞈ chiˇ a leh, oˇ hk'e ve hkanˍ ve oˇ ve htaꞈ sacramentum, yawˇ ve Latin hkawˇ k'oˆ ve sacrament tehꞈ k'oˆ ve, ka tiꞈ shaˉ caˆ te leh hkanˍ ve htaꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi pa taw jawˇmawˇ htaꞈ dawˇ nawˇ ve pawehˇ caˇ ve chi ve kaꞈ, ngaˬ venˇbaˆ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ponˬ laˇ peuˬ ve pa taw, ngaˬ ve a loˍ maˇ te-o, Yeˍsuˆ nawˬ ve a loˍ ngaˬ te ve yoˬ k'oˆ leh teˇ pawˆ ka tiꞈ te leh k'awꞈ hkanˍ chehˇ ve, shaˉ hkiˆ hkanˍ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. K'a mvuh liꞈ 430 awˬ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ shaˉ hkiˆ hkanˍ ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ, ngaˬ hui maˇ g'aw ve teˇ nyi ha pa awˬ hk'aw gaˬ peuˬ oˇ ve htaꞈ hk'a dehꞈ g'aw ve awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ dawˇ nawˇ ve pawehˇ chi htaꞈ loꞈ e tuˬ loˍ ve. Chi pa taw, jawˇmawˇ htaꞈ dawˇ nawˇ ve pawehˇ caˇ ve k'oˆ ve chaw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ mehˆ g'uˇ suhˍ lo ka tiꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ te ve tehꞈ na g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Ordinate tehꞈ, ordinate tehꞈ yehˇ ve yoˬ le. Ordinate tehꞈ yehˇ ve, kanˇ paˆ piˇ ve, tawˇ piˇ ve, aˆ meˆ piˇ ve, aˬ meˆ piˇ ve, command. Ngaˬ htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ chi htaꞈ te-o, ngaˬ htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ te-o. Laˇ awˬ hkawˇ oˆ oˆ k'oˆ laˇ k'o chi tawˇ piˇ ve hkawˇ, aˬ meˆ hpehꞈ ve, command hpehꞈ ve, shaˍ maˇ hpehꞈ. Haˉ te-o k'oˆ k'o g'a te ve. Ngaˬ dawˇ nawˇ tuˬ te-o k'oˆ pa taw, Yeˍsuˆ ve tawˇ aˬ meˆ htaꞈ ngaˬ hui na leh te chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve. Shehˆ mehˆ teˇ mehˆ k'o Eucharist chi Heˍlaˍsaˆ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Bon chiˇ mvuh ve, Yeˍsuˆ lehˬ hkaoˍmonˇ htaꞈ yuˬ leh kawˆ htaꞈ yuˬ leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Jawˇmawˇ htaꞈ dawˇ nawˇ ve pawehˇ caˇ ve k'oˆ ve chaw G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve pawehˇ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ pon te laˇ peuˬ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ chiˇ mvuh ve pawehˇ hpehꞈ ve. Awˇ mehˆ teˇ mehˆ k'o communion, Heˍlaˍsaˆ hkawˇ koinonia htaꞈ laˬ ve, G'uiˬsha htaꞈ k'awꞈ cawˇ daꞈ k'awꞈ hawꞈ daꞈ leh G'uiˬsha leh chaw yaˇ awˬ chawˇ awˬ paˆ k'awꞈ te daꞈ ve, yonˍ ve chaw chawˇ chawˇ awˬ chawˇ awˬ paˆ te daꞈ ve pawehˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, jawˇmawˇ htaꞈ dawˇ nawˇ ve pawehˇ, pawehˇ cawˬ htaꞈ caˉ daꞈ leh, liꞈ mehˆ chi teˇ hpaˍ htaꞈ yehˇ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ lehˬ, jawˇmawˇ htaꞈ dawˇ nawˇ ve pawehˇ, pawehˇ cawˬ caˇ ve teˇ yanˇ htaˇ aˬ htoꞈ ma ve tcuhˉ kuiˬ teˇ hpaˍ cawˬ taˍ ve le. G'aw k'ai taˍ ve Liꞈ hpu hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ taˍ ve hk'e le, chi ve lehˬ dawˇ nawˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon paw la ve, ngaˬ hui awˬ pon bon kanˉ te ve, ngaˬ hui awˬ tan hkanˍ suh ve, ngaˬ hui awˬ pon k'awꞈ teꞈ tu la ve, nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ yaꞈ la tuˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon tuꞈ hkanˍ taˍ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon a shaꞈ tanˇ leh chiˇ aꞈ laˇ taˍ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ leh piˇ laˇ ve htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon, awˬ bon chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nawˇ ve, dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui caˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, yaꞈ sheh awˬ na lo k'oˆ taˍ ve hk'a shuˍ, G'uiˬsha leh chaw yaˇ k'awꞈ cawˇ k'awꞈ hawꞈ daꞈ tuˬ te ve pawehˇ kaꞈ hpehꞈ ve hk'e le, chaw yaˇ chaw chawˇ kaꞈ venˇbaˆ hpehˇ daꞈ leh na g'a daꞈ leh awˬ chawˇ meuˍ daꞈ tuˬ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Pawehˇ cawˬ k'oˆ ve chi, fuiˍ pehˍ ve maˇ cawˬ, cuˇ yiˍ cawˬ ve maˇ cawˬ ve maˇ cawˬ, awˬ shehˍ hpaˇ leh awˬ ceˬ paˍ maˇ cawˬ, hk'a peu-eˬ kaꞈ hk'a shuˍ hpehꞈ tuˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ te laˇ ve htaꞈ dawˇ nawˇ ve pawehˇ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Peuˬ k'o, ka tiꞈ shaˉ caˆ k'awꞈ te ve teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui iˉ kaˆ tuˬ htaˇ ngaˬ hui hkanˍ yuˬ taˍ ve ka tiꞈ htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ dawˇ nawˇ ve teˇ ceuˬ kaꞈ hpehꞈ leh, leuˉ leh ngaˬ hui jawˇmawˇ pawehˇ htaꞈ dawˇ nawˇ ve tcuhˉ kuiˬ chi lehˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ yaꞈ la tuˬ ve, mehˆ k'o Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ mehˆ g'uˇ suhˍ lo teˇ pawˆ teˇ geh a pehˉ meuˇ g'uiˬ dawˬ leh hkaoˍmonˇ htaꞈ g'a k'awꞈ caˇ tuˬ ve, awˬ hk'awꞈ nawˉ ve teˇ caꞈ naꞈ htaꞈ kaꞈ k'awꞈ dawˇ law chehˇ ve kaꞈ teˇ pawˆ tiˉ Jawˇmawˇ pawehˇ chi awˬ hk'aw lo tcuhˉ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw, viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ dawˇ nawˇ ve pawehˇ caˇ ve teˇ pawˆ le le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ yaꞈ la tuˬ ve htaꞈ maˇ k'oˆ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh teˇ geh g'a k'awꞈ caˇ tuˬ ve htaꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui dawˇ law ve teˇ ceuˬ hpeuꞈ maˍ chehˇ ve tehꞈ na g'a tcuh gaˇ ve yoˬ. Awˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ, maˇ keunˍ ve awˬ hk'aw lo pawehˇ caˇ ve k'oˆ ve chi aˬ htoꞈ ma ve k'oˆ ve le. Maˇ keunˍ ve awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ dawˇ nawˇ ve pawehˇ htaꞈ caˇ ve k'oˆ ve chi aˬ htoꞈ ma k'oˆ ve le. Yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve 1 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˉ ve 11 ka naˉ 27 awˬ hk'aw lo, hk'e te leh chaw hk'aˬ ve teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, maˇ keunˍ ve awˬ hk'aw lo hkaoˍmonˇ htaꞈ caˇ leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve kawˆ htaꞈ dawˬ ve k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ to leh awˬ suhˍ htaꞈ yawˇ te yaꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ htaꞈ kaꞈ awˬ to htaꞈ kaꞈ te yaꞈ ve, maˇ keunˍ ve hk'aw caˇ ve k'o, chi htaꞈ ma k'oˆ ve le. Iˉ kaˆ maˇ tuˬ sheˍ ve htaꞈ k'oˆ ve laˇ. Iˉ kaˆ awˬ yaꞈ sheh ngaˬ k'oˆ ve hk'e naˆ teˇ naꞈ htaˇ, yaˇ ehˉ htaˇ iˉ kaˆ maˇ tuˬ pa taw shu pawehˇ cawˬ maˇ caˍ laˇ kaꞈ, uiˍ la k'o, iˉ kaˆ tuˬ peuˬ k'o pawehˇ cawˬ caˍ laˇ ve, bon kanˉ k'awꞈ te leh aˉ yaˇ k'awꞈ yuˬ a k'o pawehˇ cawˬ k'awꞈ pehˬ caˍ piˇ ve chaw k'awꞈ hpehꞈ la ve, iˉ kaˆ maˇ tuˬ a ve chaw pawehˇ cawˬ caˇ maˇ keunˍ k'oˆ ve chi awˬ yanˇ aꞈ kaˆ taˆ teˇ maˬ cawˬ ve. K'o maˇ yonˍ ve chaw laˇ. Maˇ yonˍ ve chaw pawehˇ cawˬ caˇ maˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yonˍ a laˇ k'o, k'awꞈ caˇ hpehꞈ ve. K'o aˍ baˆ piˇ a ve chaw laˇ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve awˬ liˇ a te yaꞈ ve pa taw, aˍ baˆ awˬ hk'aw lo g'a chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ laˇ. Yawˇ kaꞈ aˍ baˆ k'awꞈ hpeꞈ peuˬ a laˇ k'o awˬ hk'a leh, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ peuˬ k'o pawehˇ cawˬ caˇ hpehꞈ ve. Ca taw iˉ kaˆ maˇ tuˬ sheˍ ve, maˇ yonˍ sheˍ ve, aˍ baˆ maˇ hpeꞈ ve chaw teˇ hpaˍ pawehˇ cawˬ maˇ caˇ hpehꞈ k'oˆ ve chi awˬ yanˇ awˬ tcuhˉ kaˍ cawˬ ve law. Shehˆ a pa k'awꞈ a pa teˇ hk'awꞈ awˬ tcuhˉ kaˍ chi peuˬ a laˇ k'o, k'awꞈ caˇ hpehꞈ ve. Oˇ k'o, maˇ keunˍ ve awˬ hk'aw lo pawehˇ cawˬ caˇ ve k'oˆ ve chi ve htaꞈ ngaˬ hui na g'a tuˬ awˬ pon k'o, aˬ htoꞈ ma loˍ la le. Tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ lehˬ, Kawˇrenˍhtuˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ bvuhꞈ piˇ taˍ ve liꞈ hpehꞈ pa taw, Kawˇrenˍhtuˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui shiˍ leh na g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Kawˇrenˍhtuˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma hpehꞈ chehˇ le. 1 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˉ ve 11, ka naˉ 18 tehꞈ 19 awˬ hk'aw lo, awˉ lawˉ peuˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ, nawˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hpawnˬ daꞈ ve awˬ hk'aw lo nawˬ hui awˬ moˍ shawˍ daꞈ pehˬ daꞈ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ g'a kaˇ ve yoˬ. Ngaˬ kaˇ ve hk'e cawˇ ve yoˬ hehˉ tehꞈ ngaˬ yonˍ ve yoˬ. Kawˇrenˍhtuˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo awˬ moˍ fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ chehˇ ve, hk'aˬ hk'e ve awˬ moˍ fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ ve le. Saˍ laꞈ, saˍ laꞈ teˇ g'aˇ te leh awˬ moˍ fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ ve. Pawˇluꞈ maˍ leh Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la ve chaw teˇ hpaˍ k'o, Pawˇluꞈ htaꞈ yawˇ ve saˍ laꞈ lonˉ shawˍ ve. Aˍpawˇluꞈ maˍ leh Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la ve k'o, Aˍpawˇluꞈ hkawˇ na ve. Keˍhpaˆ Peˍtruˆ maˍ leh hpehꞈ ve chaw k'o, Keˍhpaˆ Peˍtruˆ hkawˇ na ve. Teˇ hpaˍ k'o, ngaˬ awˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ moˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ co-e htaˇ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ laˇ ve bon hkawˇ htaꞈ na leh Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve k'oˆ leh, ngaˬ awˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ moˍ tehꞈ k'oˆ leh, Kawˇrenˍhtuˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw lo chi hk'e le awˬ moˍ feu li pehˉ li hpehꞈ chehˇ ve. Oˇ awˬ moˍ chi hk'e hpehꞈ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le k'o, awˬ moˍ hpehꞈ laˇ k'o, awˬ moˍ saˍ laꞈ ve dawˇ hk'aˇ maˍ hk'aˇ te hk'aˇ chi yawˇ hui awˬ hk'aw lo biˇ ve yoˬ. Pawˇluꞈ ve dawˇ hk'aˇ, Aˍpawˇluꞈ ve dawˇ hk'aˇ, leh Peˍtruˆ Keˍhpaˆ ve dawˇ hk'aˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ laˇ ve Hkriꞈ ve dawˇ hk'aˇ k'o, awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ maˇ hawˍ daꞈ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ chi, awˬ moˍ htaꞈ awˬ g'aˇ nuˇ piˇ lawˬ ve yoˬ. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ htaˇ, 1980 hk'awꞈ oˇ paˉ awˬ htaˇ lehˬ, ngaˬ hui Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ kaꞈ, lehˬ pa vaiˉ nehˬ lonˉ siˉ vaiˉ pa vaiˉ awˬ moˍ k'oˆ ve cawˬ ve, mvuhˇ ceˇ tuˬ k'o, aˬ puˍ shaˍ laꞈ yawˇ taˍ ve awˬ moˍ, shaˍ tuˉ a ve awˬ moˍ k'oˆ leh, shehˆ moˍ hk'a lehˬ cawˬ taˍ ve, maˇ cawˇ daꞈ maˇ hawˍ daꞈ ve hk'e hpehꞈ ve k'oˆ k'o, awˬ moˍ oˇ ve teˇ hpaˍ ve chaw chi yaꞈ nyi hk'a gaˬ cawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hui nyi ma hk'aw aˬ htoꞈ ma dawˇ ve, ngaˬ hui ve saˍ laꞈ lonˉ, ngaˬ hui ve saˍ laꞈ lonˉ k'oˆ ve nyi ma hk'aw cawˬ cawˬ la ve. Ca taw teˇ geh pawˇ daꞈ leh kanˉ te a k'oˆ laˇ htaˇ k'o, a shu yawˇ ve saˍ laꞈ lonˉ a ceh tiˉ dawˇ k'ai ve. Yaꞈ hk'aˇ, 1980 hk'awꞈ cawˬ paˇ lo pawˇ daꞈ tuˬ g'aˇ hteꞈ g'aˇ hteꞈ k'awꞈ te leh k'awꞈ pawˇ daꞈ g'a ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ ve. 1982 hk'awꞈ pawˇ daꞈ k'ai g'a ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ k'oˆ ve hk'aˬ hk'e ve teˇ moˍ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ maˇ g'a fuiˍ maˇ g'a pehˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Kawˇrenˍhtuˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ fuiˍ pehˬ chehˇ ve, nawˬ ve saˍ laꞈ ceuˬ ve, ngaˬ ve saˍ laꞈ ceuˬ ve k'oˆ leh g'awˬ daꞈ chehˇ ve, chi ve teˇ ceuˬ lehˬ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ piˇ lawˬ le k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ to tehꞈ k'oˆ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ awˬ hkoˇ awˬ hkoˇ te, awˬ peˆ awˬ peˆ te, tzuhꞈ baˬ e tuˬ hkoˇ baˬ e tuˬ hpehꞈ piˇ lawˬ ve. Kawˇrenˍhtuˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw lo chi hk'e te awˬ moˍ fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ chehˇ ve cawˬ ve ceˇ. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ hui awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma k'awꞈ cawˬ le tehꞈ k'oˆ k'o, yawˇ hui awˬ hk'aw lo chaw paw sha ve haˍ g'awˇ ve fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ ve kaꞈ k'awꞈ cawˬ ve. K'oˆ gaˇ ve, Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la ve awˬ hk'aw lo awˬ ceˬ teˇ hpaˍ ve awˬ shehˍ hpaˇ cawˬ ve hk'e le, awˬ shehˍ hpaˇ ve awˬ ceˬ g'a hpehꞈ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ ve law. A shu teˇ ceuˬ chi awˬ ceˬ cawˬ ve awˬ co-e hpehꞈ ve pa taw, chi pa taw aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ geh bon lawˬ kuiˬ, teˇ geh caˇ kuiˬ dawˬ kuiˬ, teˇ geh jawˇmawˇ pawehˇ caˇ kuiˬ gaˬ k'o, awˬ shehˍ hpaˇ k'oˆ ve awˬ moˍ cawˬ ve, awˬ ceˬ k'oˆ ve awˬ moˍ cawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le, fuiˍ pehˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ k'o teˇ moˍ chehˇ, awˬ ceˬ teˇ hpaˍ k'o teˇ moˍ chehˇ, awˬ ceˬ maˇ heˆ k'o teˇ kaˬ chehˇ le. Chi hk'e le naˉ neˬ k'oˆ gaˇ ve, chaw awˬ htaiˍ htaꞈ fuiˍ ve pehˬ ve teˇ hpaˍ cawˬ la ve yoˬ. Chi hk'e fuiˍ pehˬ ve teˇ yanˇ htaˇ aˬ htoꞈ ma ve teˇ maˬ pa taw chi hk'e ca tawˆ la le k'o, yawˇ hui ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma cawˬ le k'o, love feast tehꞈ k'oˆ ve, haꞈ pehnˇ ve canˇ pawehˇ dawˬ pawehˇ k'oˆ ve cawˬ ve. Awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw Yuˇdaꞈ liꞈ ka naˉ ve, Yuˇdaꞈ liꞈ 1:12 awˬ hk'aw lo, nawˬ hui haꞈ pehnˇ ve pawehˇ htaꞈ caˇ htaˇ, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ lehˬ haꞈ pehnˇ ve pawehˇ k'oˆ ve, haꞈ pehnˇ ve pawehˇ k'oˆ ve aˬ htoꞈ ma le k'o, teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi hk'e shinˉ nyi ve awˬ yanˇ gaˬ k'o, paw sha ve chaw cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ te chiˇ veu laˇ leh tiˍ taˍ ve awˬ ti teˇ ti teˇ geh hpoˆ taˍ leh, ceˇ caꞈ awˬ hk'aw lo ve haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ pehˬ caˍ piˇ ve teˇ geh ha lehˬ ha k'a caˇ ve awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ te htaˇ lehˬ cawˇ a, haw a. Yaꞈ hk'aˇ maw la ve teˇ yanˇ htaˇ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le. Cawˬ ve chaw k'o haˍ ve chaw maˇ caˍ gaˇ la ve, haˍ ve chaw k'o caˇ tuˬ kaꞈ maˇ cawˬ hpehꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, cawˬ ve chaw k'o yawˇ hk'aˇ yuˬ, oˇ teˇ moˍ teꞈ chiˉ cawˬ puiˉ maˇ heˆ, ha lawꞈ hpawˇ ngaˬ k'oˆ a ve caˇ tuˬ chaw cawˬ ve, oˇ paw sha ve chaw k'o teˇ moˍ mui caˇ k'ai ve, haˍ g'awˇ ve chaw k'o caˇ tuˬ maˇ cawˬ ve maˇ pehˬ caˍ piˇ ve, chi hk'e le ve haˍ kuiˬ pa haˉ ပြဿနာ hk'a biˇ cawˬ la ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi hk'e ve aꞈ pa taw leh aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le k'o, yawˇ hui awˬ hk'aw lo paw sha ve chaw kaꞈ teˇ moˍ, haˍ g'awˇ ve chaw teˇ moˍ, chaw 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 fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ la ve cawˬ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ponˬ ve chaw awˬ ceˬ awˬ shehˍ hpaˇ maˇ cawˬ tehꞈ k'oˆ a ve law. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ hui awˬ hk'aw lo awˬ shehˍ hpaˇ awˬ ceˬ tehꞈ fuiˍ pehˬ chehˇ ve, chi ve haˍ kuiˬ teˇ maˬ yawˇ hui awˬ hk'aw lo cawˬ chehˇ ve. K'o awˬ nu teˇ maˬ yuˬ law k'o awˬ hk'aw leh, 1 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˉ ve 11 ka naˉ 22 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'e te leh nawˬ hui caˇ kuiˬ dawˬ kuiˬ awˬ pon a shu yawˇ ve yehˬ maˇ cawˬ leh laˇ. Maˇ heˆ k'o nawˬ hui G'uiˬsha ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ te leh, haˍ ve g'awˇ ve chaw hui htaꞈ yaꞈ taw piˇ lawˬ ve laˇ. Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e g'a k'oˆ tuˬ ve le. Chi hk'e te ve awˬ hk'aw lo ngaˬ nawˬ hui htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ ve laˇ. Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ ve maˇ heˆ k'oˆ gaˇ ve a. Aˬ htoꞈ ma k'awꞈ hpehꞈ la le k'o, Eˇfeˇsuꞈ paw sha ve haˍ g'awˇ ve k'awꞈ cawˬ la htaˇ, paw sha ve cawˬ ve chaw teˇ pawˆ chi teˇ shiˉ hpaˇ-oˬ, ngaˬ caˇ tuˬ chi hk'e te laˇ-oˬ ve mehˬ, haˉ caˇ laˇ mehˬ, nawˬ g'uˇ suhˍ haˉ laˇ-oˬ mehˬ. Oˇ haˍ ve g'awˇ ve chaw awˬ ceˬ teˇ hpaˍ maˇ la sheˍ htaˇ, nawˬ awˉ lawˉ ha laˬ leh caˇ laˇ. Teˇ naꞈ htaˇ k'o pehˬ caˍ piˇ ve, pehˬ caˍ pehˬ taw piˇ ve, teˇ geh nyi ma laꞈ sheh caˇ leh, laꞈ k'aˇ k'uˉ daꞈ leh teˇ geh caˇ ve, mawˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, cawˬ ve chaw k'o cawˬ ve chaw teˇ geh la leh haˉ caˇ ve, yawˇ hk'aˇ yawˇ haˉ caˇ peuˬ a k'o, taꞈ iˉ chehˇ a ve, haˍ ve chaw teˇ hpaˍ k'o caˇ tuˬ maˇ cawˬ ve hpehꞈ ve. Awˬ lawn k'o chi hk'e te caˇ pawehˇ dawˬ pawehˇ peuˬ aˉ htaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ dawˇ nawˇ ve pawehˇ htaꞈ caˇ ve law. Teˇ shiˉ le le te ve, teˇ shiˉ le le yawˇ hui bon lawˬ kuiˬ lo te ve, laˇ fiˆ k'o mehˆ suhˍ shaˉ pawehˇ le, haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo caˇ pawehˇ te ve, chi hk'e te kuiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ hui chi awˬ liˇ awˬ hk'aˇ maˇ caˇ-oˬ. Teˇ naꞈ laˬ ve chaw k'o yawˇ hk'aˇ yawˇ haˆ keu leh haˆ caˇ peuˬ ve, oˇ hk'awꞈ nawˉ leh ve chaw a maˇ law piˇ ve, hk'awꞈ nawˉ leh ve haˍ ve g'awˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'o laˬ k'o caˇ tuˬ maˇ cawˬ ve, teˇ hpaˍ k'o shu ceˬ te chehˇ pa taw haˆ maˇ g'a laˬ. Bon lawˬ kuiˬ k'ai k'o g'a caˇ tuˬ hehˉ dawˬ bon yehˬ hk'aw lo k'awꞈ laˬ k'o oˇ gaˬ k'o shu caˇ peuˬ laˇ ve, g'a yaꞈ taw ve mehˆ hpfuhˇ g'a hawˍ ve chi hk'e hpehꞈ ve pa taw Pawˇluꞈ k'oˆ ve, chi hk'e te ve nawˬ hui htaꞈ ngaˬ maˇ chiˇ mvuh. Chiˇ mvuh tuˬ ve awˬ ceuˬ maˇ cawˬ. Nawˬ hui aˉ hk'aw hk'a bvuhˇ caˉ leh laˬ-oꞈ. A shu yawˇ aˉ hk'aw hk'a bvuhˇ caˉ leh chaw kaˬ lo laˬ, chaw kaˬ lo laˬ ve teˇ pawˆ le k'o, nawˬ hui shu htaꞈ pehˬ caˍ tuˬ ceh dawˇ, nawˬ hui chi hk'e te a leh pawehˇ cawˬ caˇ ve, jawˇmawˇ pawehˇ caˇ ve k'oˆ ve chaw maˇ cawˬ. Tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ k'oˆ gaˇ ve chaw kaˬ lo le, nawˬ hui chi hk'e te leh pawehˇ caˍ caˇ ve lehˬ, maˇ keunˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi pa chi hk'e te ve pa taw aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le k'oˆ k'o, 1 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˉ 11 ka naˉ 28 leh g'uˇ suhˍ lo nyi htaˇ, chaw teˇ g'aˇ le le a shu yawˇ ve awˬ to htaꞈ lawˇ nyi peuˬ hk'awꞈ nawˉ, hkaoˍmonˇ htaꞈ caˇ leh kawˆ htaꞈ dawˬ cawˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, hk'aˬ ve chaw teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ to htaꞈ maˇ fuiˍ maˇ pehˬ leh caˇ ve dawˬ ve k'o, a shu yawˇ awˬ to awˬ hk'oˆ ciˍ yanˍ ve htaꞈ gaˬ la tuˬ yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, nawˬ hui awˬ hk'aw lo chaw maˇ ma awˬ g'aˇ nuˇ leh naˬ chehˇ ve yoˬ. Chaw teˇ hpaˍ hpaˍ htawˇ suh peuˬ ve yoˬ. Jawˇmawˇ pawehˇ caˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ hteˇ maˇ cawˇ te ve pa taw, naˬ ve ceˇ, saˍ laꞈ g'oˍ g'aꞈ gu aꞈ maˇ na, awˬ leh meuˇ k'aw suh ve kaꞈ k'awꞈ cawˬ la ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Ngaˬ hui lehˬ a shu yawˇ awˬ to htaꞈ hk'a dehꞈ lawˇ nyi ve k'o, ciˍ yanˍ ve htaꞈ maˇ hkanˍ. Hk'a leh caˇ nyi, hk'a leh dawˇ nyi, hk'a leh shawˍ a nyi. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ suhˉ jehˬ laˇ ve teˇ yanˇ, miˬguiˬ yaˇ hui geh teˇ geh ciˍ yanˍ ve htaꞈ maˇ g'a hkanˍ tuˬ, yawˇ ngaˬ hui htaꞈ jawꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Hk'e te leh, ngaˬ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, caˇ ve dawˬ ve awˬ pon nawˬ hui teˇ geh hpawnˬ daꞈ ve teˇ yanˇ, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ hk'a dehꞈ law daꞈ-oꞈ. Chaw teˇ g'aˇ g'aˇ awˬ meuꞈ ve k'o, yawˇ ve aˉ hk'aw lo caˇ cawˇ ve yoˬ. Maˇ heˆ ve k'o, nawˬ hui hpawnˬ daꞈ ve lehˬ, ciˍ yanˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ kaˍ awˬ nu ve awˬ lawn teˇ hpaˍ ngaˬ nawˬ hui geh gaˬ la htaˇ hk'a dehꞈ k'awꞈ gu maˍ laˇ tuˬ yoˬ. Chi pa taw tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ k'oˆ ve, maˇ keunˍ ve awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve dawˇ nawˇ ve pawehˇ htaꞈ caˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ dawˇ nawˇ ve pawehˇ htaꞈ caˇ ve k'oˆ ve chi, aˬ htoꞈ ma ve htaꞈ k'oˆ ve le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ to hpehꞈ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo saˍ laꞈ, nawˬ ve saˍ laꞈ, ngaˬ ve saˍ laꞈ k'oˆ leh fuiˍ pehˍ leh, awˬ tuiˉ awˬ tuiˉ te chehˇ a ve, maˇ te cawˇ chi hk'e te k'o pawehˇ cawˬ taˇ caˇ k'oˆ ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ chaw paw sha ve haˍ g'awˇ ve, maˇ nyi daꞈ ve, maˇ ga daꞈ ve, maˇ shawˍ daꞈ ve, maˇ yawˇ maˇ ya te ve, chi hk'e ve kaꞈ pawehˇ cawˬ caˇ maˇ keunˍ. te yaꞈ chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ awˬ liˇ awˬ hk'aˇ maˇ ca. Lawˇ hpaꞈ uiˍ ve a shu yawˇ g'a caˇ tuˬ tiˉ dawˇ nyi ve, shu awˬ pon maˇ dawˇ nyi piˇ ve, chi ve k'oˆ ve chaw Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ hpehꞈ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo chi ve awˬ tawꞈ ma lonˉ hpehꞈ pa taw, chi hk'e leˇ ve nyi ma cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ jawˇmawˇ htaꞈ dawˇ nawˇ ve pawehˇ caˇ htaˇ shaˍ tiꞈ te hk'a dehꞈ dawˇ nyi ciˍ yanˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ puiˉ-aˆ, naˬ puiˉ-aˆ, suh puiˉ-aˆ le. Naˬ la puiˉ-aˆ le teˇ maˬ, Pawˇluꞈ k'oˆ ve naˬ la ve mehˍ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ suh la ve mehˍ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ awˬ leh meuˇ gaˬ k'o ciˍ yanˍ la ve mehˍ tehꞈ hk'a leh k'oˆ a ve. Chi pa Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ dawˇ nawˇ ve pawehˇ htaꞈ caˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui awˬ to kaꞈ awˬ suhˍ awˬ shaˍ kaꞈ co ha kaꞈ maˇ g'a naˬ tuˬ, ngaˬ hui maˇ g'a suh tuˬ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui ciˍ yanˍ ve htaꞈ maˇ g'a hkanˍ tuˬ, Jawˇmawˇ htaꞈ dawˇ nawˇ ve pawehˇ htaꞈ ngaˬ hui caˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, chi ve saˍ laꞈ, oˇ ve saˍ laꞈ, ngaˬ ve saˍ laꞈ, chi ve saˍ laꞈ htaiˇ k'oˆ ve chi ve saˍ laꞈ feu pehꞈ awˬ moˍ awˬ moˍ hpehꞈ daꞈ ve taˇ cawˬ. Chaw yaˇ awˬ htaiˍ fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ ve paw sha haˍ g'awˇ ve taˇ cawˬ. Haꞈ pehnˇ ve pawehˇ caˇ ve k'oˆ ve hpehꞈ pa taw paw sha haˍ g'awˇ ve taˇ fuiˍ taˇ pehˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ve awˬ to awˬ hk'aw lo ve awˬ hk'eun teˇ maˬ hk'e shawˍ leh, chi hk'e te nyi ma taˍ leh caˇ htaˇ hehꞈ, pawehˇ jawˇmawˇ pawehˇ htaꞈ maˇ te yaꞈ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'e ve nyi ma cawˬ leh ngaˬ hui caˇ chehˇ dawˬ chehˇ ve hk'a peu-eˬ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui te yaꞈ chehˇ ve tehꞈ shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw awˬ leh meuˇ ngaˇ maˬ teˇ maˬ k'oˆ laˇ gaˇ ve, Jawˇmawˇ htaꞈ dawˇ nawˇ ve pawehˇ htaꞈ ngaˬ hui caˇ htaˇ, pawehˇ cawˬ htaꞈ ngaˬ hui caˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˬ hk'e te yehˇ cawˇ le, hk'aˬ hk'e te caˇ cawˇ le, hk'aˬ hk'e te nyi ma taˍ cawˇ ve le. Ngaˬ hui a shu yawˇ ve venˇbaˆ htaꞈ hk'a dehꞈ shiˍ leh, hk'a dehꞈ na g'a ve awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ maˇ k'awꞈ te-o ve yoˬ. A shaꞈ awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ yoˬ tehꞈ dawˇ cheˆ ve awˬ hk'aw lo, jawˇmawˇ pawehˇ htaꞈ caˇ. Teˇ hkui teˇ hkui te yaꞈ-a leh jawˇmawˇ pawehˇ ca caˇ guiˇ ve taˇ ca te. Mehˉ k'ai ve yaˇ paˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ htaꞈ nyi. Ngaˬ pa geh k'oꞈ-e leh awˬ yanˇ maˇ shawˍ laˇ kaꞈ, yaꞈ piˇ yehˬ hk'aw chehˇ ve awˬ ceˬ hk'e ceh shawˍ laˇ kaꞈ, ngaˬ te tuˬ yoˬ tehꞈ hk'a leh dawˇ cheˆ leh k'awꞈ la ve hk'e le. A shu yawˇ ve yaꞈ kuiˬ htaꞈ hk'a leh nyi mawˬ leh hk'a leh shiˍ leh dawˇ cheˆ leh, jawˇmawˇ pawehˇ htaꞈ caˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Venˇbaˆ maˇ jaˇ-oˬ ve pa taw, venˇbaˆ ponˬ tuˬ pawehˇ cawˬ caˇ caˇ-e. Ngaˬ hui dawˇ chehˇ htaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ dawˇ nawˇ ve pawehˇ leh ngaˬ hui venˇbaˆ htaꞈ maˇ hpehˇ laˇ g'a. Jawˇmawˇ pawehˇ caˇ ve pa taw, pawehˇ cawˬ caˇ ve pa taw, ngaˬ venˇbaˆ ponˬ tehꞈ teˇ g'aˇ kaꞈ taˇ dawˇ maˇ ponˬ laˇ g'a. Awˬ lawn k'o, jawˇmawˇ pawehˇ caˇ ve k'oˆ ve chaw venˇbaˆ ponˬ gaˇ leh caˇ ve maˇ heˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon pa taw venˇbaˆ g'a ponˬ ve pa taw caˇ ve chaw, venˇbaˆ ponˬ peuˬ ve chaw ceh tiˉ caˇ ve pawehˇ hpehꞈ ve yoˬ. Venˇbaˆ cawˬ ve chaw maˇ caˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ leh meuˇ Paˍsaˍhkaˍ pawehˇ caˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ Paˍsaˍhkaˍ pawehˇ caˇ peuˬ ve awˬ yanˇ htaˇ yawˇ k'oˆ ve, Nawˬ hui awˬ hk'aw lo chaw teˇ g'aˇ ngaˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve, a shu le a shu le k'oˆ leh, ngaˬ hkaoˍmonˇ piˇ ve chaw teˇ g'aˇ yoˬ k'oˆ leh, yawˇ hkaoˍmonˇ yuˬ leh piˇ ve, Yuˇdaꞈ Iˉsaˍkaˍriˍoˆ htaꞈ piˇ ve. Yuˇdaꞈ Iˉsaˍkaˍriˍoˆ hkaoˍmonˇ oˇ ve htaꞈ caˇ leh yawˇ awˬ hk'aw lo haiˬ ve awˬ ha loꞈ-e leh, caˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo tawˆ-e leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ tuˬ paw hkuˇ htaꞈ ca chiˇ aꞈ piˇ ve yoˬ k'oˆ ve, Yoˇhanˬ liꞈ awˬ hk'aw bvuhꞈ taˍ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ dawˇ nawˇ ve pawehˇ awˬ hk'aw lo Yuˇdaꞈ Iˉsaˍkaˍriˍoˆ maˇ paˇ. Yawˇ venˇbaˆ maˇ dawˇ hpfuhˆ-a. Yawˇ venˇbaˆ maˇ ponˬ-a ve chaw. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ dawˇ nawˇ ve pawehˇ htaꞈ ngaˬ hui caˇ, venˇbaˆ te-a leh venˇbaˆ ponˬ gaˇ leh caˇ ve pawehˇ maˇ heˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ laˇ peuˬ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ kuˬ yuˬ laˇ ve htaꞈ pa taw, g'a caˇ ve pawehˇ hpehꞈ pa taw, bon uiˍ jaˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ bon uiˍ jaˇ k'oˆ leh, nyi ma hk'aw G'uiˬsha chiˇ mvuh leh caˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, hk'a dehꞈ gu taˍ hehˇ taˍ ve awˬ hk'aw lo jawˇmawˇ pawehˇ htaꞈ caˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Baˆ dehˬ ve liꞈ hkawˇ awˬ hk'aw lo, pun yehˬ g'uˇ suhˍ lo gaˬ leh, oˇ chi teˇ shiˉ pawehˇ cawˬ caˇ ve law tehꞈ dawˇ nawˇ la ve k'oˆ ve, chi teˇ shiˉ pawehˇ cawˬ caˇ ve law, chi teˇ shiˉ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ dawˇ nawˇ ve pawehˇ caˇ ve law, laꞈ haˉ kuiˬ kaꞈ dawˇ nawˇ la ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo taˇ cawˬ piˇ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ dawˇ nawˇ ve pawehˇ htaꞈ caˇ tuˬ awˬ pon hk'aˬ htaˆ kaꞈ gu hehˇ taˍ ve chaw hpehꞈ tuˬ loˍ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ to Paˍsaˍhkaˍ pawehˇ caˇ tuˬ awˬ pon hk'a dehꞈ gu taˍ ve yoˬ. Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ ve 11, ka naˉ 13, 15 awˬ hk'aw lo g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ lawn chi hk'a lehˬ bvuhꞈ taˍ laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ ve 11 maˬ Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ ve 14 maˬ, Maˍkuˆ liꞈ 14, 13, 15 awˬ hk'aw lo, oˇ htaˇ yawˇ yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ nyiˇ g'aˇ htaꞈ k'ai tcuh leh k'oˆ ve, Venˇ awˬ hk'aw lo k'ai-o. Iˉ kaˆ muꞈ hk'oˆ taˆ ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ nawˬ huiˉ maˬ g'a hpuˇ daꞈ tuˬ yoˬ. Yawˇ hk'aˇ suh k'ai leh yawˇ hk'aˬ lo loꞈ-e ve maˇ k'oˆ, yehˬ shehˍ hpaˇ htaꞈ chi hk'e k'oˆ piˇ-oˆ. Saˍlaꞈ k'oˆ laˇ ve, Ngaˬ leh ngaˬ ve awˬ laꞈ g'awˇ hui geh teˇ geh Paˍsaˍhkaˍ pawehˇ caˇ tuˬ, ngaˬ awˬ pon teh taˍ ve hkehˉ chaw bawehˇ hk'aˬ lo le. Oˇ htaˇ chehˇ kuiˬ hk'a dehꞈ gu taˍ peuˬ ve awˬ htaꞈ teˇ htaiˍ bawehˇ uiˍ ve teˇ bawehˇ yawˇ nawˬ huiˉ maˬ htaꞈ maˍ laˇ tuˬ yoˬ. Oˇ kaˬ lo ngaˬ hui awˬ pon gu taˍ-oˬ tehꞈ k'oˆ piˇ. Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo loꞈ la leh Paˍsaˍhkaˍ pawehˇ caˇ ve awˬ htaˇ, Saˍ laꞈ-oˬ, ngaˬ hui Paˍsaˍhkaˍ pawehˇ maˇ caˇ-oˬ laˇ. Shu caˇ-oˬ ve awˬ. Awˬ lawn k'o, Paˍsaˍhkaˍ pawehˇ caˇ k'o, yawˬ ehˉ teˇ hkeh tiˇ pehˍ-a leh oˇ ve htaꞈ chaw 10 g'aˇ 10 g'aˇ awˬ moˍ awˬ moˍ te caˇ leh neˬ maˉ teˇ moˍ kaꞈ caˇ cawˇ ve k'oˆ htaˇ, venˇ hk'aw lo loꞈ-e. Iˉ kaˆ muꞈ hk'oˆ taˆ a paˍ mawˬ tuˬ yoˬ. Oˇ ve hk'aˇ suh g'aꞈ k'ai, oˇ ve yehˬ loꞈ-e. Oˇ kaˬ gaˬ k'o, ngaˬ hui Saˍ laꞈ k'oˆ ve, Paˍsaˍhkaˍ pawehˇ caˇ tuˬ gu-a ve awˬ ti hk'awꞈ le k'oˆ laˇ k'o, mvuhˇ hpeꞈ teˇ htehꞈ yoˬ. Mvuhˇ hpeꞈ teˇ htehꞈ uiˍ ve bawehˇ hpehꞈ ve oˇ ve awˬ hk'aw lo loꞈ-e. Oˇ kaˬ lo ca gu-e. K'o, chi ve teˇ hpaˍ chi yawˇ hk'aw yawˇ hpehꞈ la ve laˇ k'o, k'o maˇ heˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ naꞈ kaꞈ hk'a dehꞈ gu taˍ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Maˍkuˆ ve awˬ e ve yehˬ mvuhˇ hpeꞈ teˇ htehꞈ tehꞈ kaꞈ, Liꞈ hpu tcuhˉ kuiˬ peuˬ paˍ teˇ hpaˍ k'oˆ taˍ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ Paˍsaˍhkaˍ pawehˇ caˇ tuˬ kaꞈ hk'a dehꞈ gu hehnˇ leh hk'a dehꞈ te ve hk'e le, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ htaꞈ dawˇ nawˇ ve pawehˇ htaꞈ ngaˬ hui caˇ htaˇ, hk'a dehꞈ gu taˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Ca ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ kaꞈ, awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ shiˉ k'o Jawˇmawˇ htaꞈ dawˇ nawˇ ve pawehˇ caˇ ve yoˬ mehˍ k'oˆ ve, ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ maˇ sheˍ, oˇ g'uˇ suhˉ teˇ shiˉ htaˇ kaꞈ k'oˆ yaꞈ ve pa taw le. September pa awˉ lawˉ peuˬ hkawꞈ nyi awˉ lawˉ peuˬ teˇ shiˉ Jawˇmawˇ htaꞈ dawˇ nawˇ pawehˇ cawˬ ve yoˬ tehꞈ, choˬ kaˬ lo hto ji-a laˇ ve k'oˆ ve chi aˬ htoꞈ ma tcuhˉ kuiˬ le. Ngaˬ Yeˍsuˆ htaꞈ aˬ htoꞈ ma k'awꞈ te yaꞈ-oˬ le. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ maˇ na ve aˬ htoꞈ ma k'awꞈ cawˬ le. Ngaˬ awˬ pon a shaꞈ tanˇ laˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ ve pawehˇ chi htaꞈ ngaˬ ka tiꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ hkanˍ tuˬ ve a pa taw, ngaˬ aˬ htoꞈ ma yaꞈ kuiˬ cawˬ a shu yawˇ to hk'a leh chaꞈ nyi dawˇ nyi leh hk'a dehꞈ gu taˍ hehˉ taˍ ve awˬ hk'aw lo caˇ tuˬ pon hpehꞈ ve. Chi pa taw teꞈ chiˉ maˇ gu taˍ k'o taˇ caˇ k'oˆ ve kaꞈ maˇ heˆ aw. Laꞈ haˉ kuiˬ kaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ pa taw kaꞈ yoˬ. A shu yawˇ ve nyi ma htaꞈ hk'a dehꞈ gu ve awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ pawehˇ htaꞈ haꞈ yuˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Jawˇmawˇ pawehˇ htaꞈ ngaˬ hui haꞈ yuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon suh ve, ngaˬ hui awˬ pon teꞈ chehˇ ve, chi ve htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ pon ngaˬ hui awˬ ta laꞈ ka hk'oˆ lo suh laˇ ve, oˇ ve hk'a shuˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ leh, a shaꞈ teꞈ chehˇ ve Gaˍlaˍtiˆ liꞈ 20 awˬ hk'aw lo, Hpiˇliˇpiˆ liꞈ 1:27 awˬ hk'aw lo tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ k'oˆ ve, Ngaˬ Pawˇluꞈ suh peuˬ ve chi beuꞈ teꞈ chehˇ ve lehˬ, Hkriꞈ ngaˬ awˬ hk'aw lo chehˇ leh teꞈ chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve hk'e le. Jawˇmawˇ pawehˇ htaꞈ caˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ teꞈ chehˇ ve yoˬ tehꞈ, nyi ma awˬ hk'aw dawˇ nawˇ leh chiˇ aꞈ leh caˇ tuˬ loˍ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, hkaoˍmonˇ leh a pehˉ meuˇ g'uiˬ htaꞈ yuˬ leh k'oˆ ve, Chi ve ngaˬ ve awˬ to, chi ve ngaˬ ve awˬ suhˍ tehꞈ yawˇ k'oˆ ve yoˬ. Yawˇ oˇ hk'e k'oˆ chehˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ suh sheˍ, awˬ to pui lehˬ chehˇ sheˍ. Chi ve ngaˬ ve awˬ to mehˍ, chi ve ngaˬ ve awˬ suhˍ mehˍ tehꞈ yawˇ k'oˆ ve. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ to yawˇ awˬ to g'a luˬ ve, yawˇ awˬ suhˍ g'a sheˆ ve htaꞈ tcuhˉ a ve, ponˬ shaˍ ve naˉ, ponˬ shaˍ ve hoꞈ ha k'oˆ leh te maˍ laˇ ve hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw Jawˇmawˇ pawehˇ htaꞈ caˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, chi ve lehˬ Yeˍsuˆ ve awˬ to yoˬ, chi ve lehˬ Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ yoˬ tehꞈ ngaˬ hui dawˇ nawˇ tuˬ loˍ ve. Tawˇ pa te k'o, ngaˬ hui teˇ hpaˍ hpaˍ yehˬ k'a taˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ hpawˇ maˇ heuˆ daꞈ htaˇ laꞈ peˍ tcuhˉ ve yoˬ. Laꞈ peˍ k'oˆ ve chi aˬ htoꞈ ma ve laꞈ peˍ chi ve a nyi k'o, oˇ chi awˬ hpawˇ ve maˇ cawˬ ve law. Awˬ hpawˇ ve maˇ cawˬ ve law k'o, mawˬ ve chaw shiˍ hpehꞈ teˇ mehˆ. Awˬ hpawˇ maˇ k'o laꞈ peˍ a mawˬ k'o, oˇ laꞈ peˍ chi lehˬ, ngaˬ hui tehꞈ ka tiꞈ te daꞈ ve aꞈ dawˇ nawˇ la ve. Paw sha htaˇ, haˍ g'awˇ htaˇ, daꞈ htaˇ, haiˬ htaˇ, chehˇ sha htaˇ, ngaˬ g'awˬ htaˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ, nawˬ ve awˬ hpawˇ nawˬ ve awˬ miˇ ma hpehꞈ la piˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve aꞈ dawˇ nawˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve. Laꞈ peˍ a mawˬ k'o, laꞈ peˍ shi laꞈ peˍ aꞈ ceh taˇ mawˬ. Teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ daꞈ taˍ ve, awˬ to kaꞈ chiˇ aꞈ ve, mawˇ jeˬ kaꞈ chiˇ aꞈ ve hk'e le teˇ maˇ heˆ. Nawˬ lehˬ ngaˬ ve yoˬ, ngaˬ kaꞈ nawˬ ve yoˬ k'o, nyiˇ g'aˇ teˇ to teˇ suhˍ teˇ shaˍ teˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chiˇ aꞈ taˍ ve htaꞈ mawˬ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw leh ngaˬ hui hkaoˍmonˇ htaꞈ mawˬ htaˇ, a pehˉ meuˇ g'uiˬ htaꞈ mawˬ htaˇ, ngaˬ hui awˬ pon g'a suh ve Yeˍsuˆ ve awˬ to htaꞈ mawˬ tuˬ loˍ ve, Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ sheˆ ve htaꞈ mawˬ tuˬ loˍ ve, chi ve htaꞈ mawˬ leh ngaˬ hui caˇ tuˬ dawˇ nawˇ tuˬ loˍ ve. Chi pa taw, chi ve htaꞈ ngaˬ hui haꞈ yuˬ htaˇ teˇ hpaˍ hpaˍ aˬ htoꞈ ma te le. Hkui tcuhˉ g'a teh ve yoˬ. 1996 hk'awꞈ, Yangon venˇ lo teˇ ha pa Ecumenical Leadership Training g'a ca taˆ e ve teˇ yanˇ htaˇ, Holy Cross Anglican bon yehˬ hk'aw lo bon ca lawˬ e leh pawˇ cawˬ ceh cehˇ ve yoˬ. k'aw jaw g'uˇ suhˍ lo k'ai leh hkui tcuhˉ g'a teh ve yoˬ. Hkui tcuhˉ teh leh, yawˇ ve hkaoˍmonˇ mawꞈ k'aw hk'aw yuˬ keu laˇ ve yoˬ. Iˉ shiˍ g'uiˬ mawꞈ k'aw hk'aw keu laˇ ve yoˬ. Hkui tcuhˉ hk'a lehꞈ g'a teh leh g'a haꞈ yuˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ k'o, piˇ htawꞈ k'o hk'a lehꞈ mui-a leh hkaoˍmonˇ htaꞈ yuˬ-a leh hkui sheh hk'aˬ hk'a leh pehˉ mui-a leh yuˬ ve kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ tiˉ k'o pawehˇ cawˬ caˇ yoˬ te-a laˇ gaˬ k'o, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ mehˍ. A shu yawˇ ve nyi ma htaꞈ gu leh venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ loˬ k'oˆ leh, awˬ yanˇ 30 sehˆ kaˆ maˇ heˆ k'o 1 miˬniꞈ piˇ ve cawˬ ve yoˬ. Oˇ ve chaw aˬ htoꞈ ma tcuhˉ kuiˬ le k'oˆ k'o, jawˇmawˇ htaꞈ dawˇ nawˇ ve pawehˇ chi ve htaꞈ paw paw pehˇ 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 le le, a yiˉ maˇ taˍ ve awˬ hk'aw lo maˇ g'a caˇ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. A yiˉ hk'a dehꞈ taꞈ hk'a dehꞈ naˆ nyi ma hk'aw hk'a keu-a. Ngaˬ poˬ Shaˍlonˉ Leˍviˆ k'oˆ maˍ laˇ jaw ve awˬ lawn k'oˆ jaw tuˬ yoˬ, nawˬ geh. Pawehˇ cawˬ iˉ shiˍ k'aw pehˍ piˇ ve, teˇ g'aˇ kaꞈ taˇ caˇ sheˍ mehˍ, taˇ dawˬ sheˍ mehˍ, hk'a dehꞈ kaˇ taꞈ mehˍ, bon chiˇ mvuh peuˬ leh teˇ geh dawˬ k'oˆ htaiˇ dawˬ k'oˆ piˇ-a ve kaꞈ, pawehˇ cawˬ hkehˇ chi yuˬ laˬ leh yawˇ meh g'awˬ dawˬ keu shiˍ leh, mehˬ tcaꞈ a lo kawˇ yehˇ kaꞈ daꞈ-a lawˬ k'oˆ mui-a ve ceˇ. K'oˆ gaˇ ve chi ve aˬ htoꞈ ma ve a maˍ laˇ le k'oˆ k'o, ngaˬ hui hk'a peu-eˬ teˇ geh teˇ to teˇ suhˍ teˇ shaˍ tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ to awˬ suhˍ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi, nyi ma awˬ hk'aw lo tcuhˆ tcuhˆ miˇ miˇ naˉ chaweh maˇ dawˇ-a ve, maˇ haꞈ yuˬ-a ve, pehˆ le lehˬ ceh dawˇ-a ve pa taw hpehꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve. Chi oˇ hk'e taˇ dawˇ, a yiˉ hk'a dehꞈ taˍ leh, nyi ma hk'a dehꞈ taˍ leh, jawˇmawˇ pawehˇ chi htaꞈ caˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ htaˇ, awˬ bon cawˬ tuˬ yoˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, 1 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˉ ve 12, ka naˉ 27 awˬ hk'aw lo, nawˬ hui lehˬ Hkriꞈ ve awˬ to hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ le le lehˬ awˬ hk'eun teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, Chi lehˬ ngaˬ ve awˬ to hpehꞈ ve mehˍ. Awˬ to lehˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ suhˍ lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve awˬ bon hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve awˬ bon awˬ hk'aw lo chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'a peu-eˬ chi awˬ hk'eun deˇ deˇ yoˬ. Venˇbaˆ taˍ daꞈ tuˬ maˇ cawˬ. Venˇbaˆ g'a hpehˇ daꞈ ve yoˬ. Yawˇ kanˉ yawˇ cawˬ ve, ngaˬ kanˉ ngaˬ cawˬ ve, hk'a peu-eˬ teˇ geh awˬ to awˬ pon te ve deˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ leh teˇ g'aˇ awˬ meꞈ hponˇ maˇ cawˬ ve maˇ cawˬ. Teˇ g'aˇ uiˍ jaˇ leh teˇ g'aˇ i jaˇ ve maˇ cawˬ. Awˬ to teˇ to awˬ hk'aw lo hk'a shuˍ ehˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui hk'a peu-eˬ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo hk'a shuˍ ehˍ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ dawˇ nawˇ leh, nawˬ awˬ to htaꞈ haꞈ ve hk'e nawˬ awˬ paˇ kuiˬ chehˇ chehˇ chaw htaꞈ haꞈ g'a piˇ-oˆ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo jawˇmawˇ pawehˇ htaꞈ caˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, Ngaˬ htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ chi htaꞈ te-oˬ tehꞈ k'oˆ ve, jawˇmawˇ htaꞈ dawˇ nawˇ ve pawehˇ chi ve lehˬ, awˬ kaˍ awˬ nu ve awˬ lawn teꞈ chiˉ maˇ cawˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ dawˇ nawˇ ve tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ pon bon kanˉ te ve, ngaˬ hui awˬ pon hkanˍ suh ve, ngaˬ hui awˬ pon tuꞈ hkanˍ ve, ngaˬ hui awˬ pon htaiˍ k'awꞈ teꞈ tu la ve, ngaˬ hui awˬ pon teˇ pawˆ k'awꞈ yaꞈ la tuˬ ve chi ve htaꞈ dawˇ nawˇ chehˇ tuˬ awˬ pon, maˇ leunˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve. Dawˇ nawˇ ve k'oˆ ve chaw, maˇ leunˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Maˇ leunˇ k'oˆ ve chaw, a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ maˍ laˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ dawˇ nawˇ ve ceh tiˉ maˇ heˆ sheˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ dawˇ nawˇ ve ceh tiˉ maˇ heˆ sheˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ tuˬ ve awˬ bon teˇ ceuˬ le le awˬ pon kaꞈ, ha lehˬ jaˇ leh nyi hk'aˇ suh jaˇ leh, awˬ bon uiˍ jaˇ ve awˬ hk'aw lo chiˇ mvuh leh, jawˇmawˇ pawehˇ htaꞈ haꞈ yuˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Hpiˇliˇpiˆ liꞈ ka naˉ ve 4 maˬ ka naˉ 19 maˬ awˬ hk'aw lo, Ngaˬ ve G'uiˬsha lehˬ, awˬ meꞈ awˬ hponˇ uiˍ jaˇ maˇ jaˇ ve awˬ hk'aw lo, nawˬ hui hk'a loˍ ve hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh nawˬ hui htaꞈ hk'a biˇ peꞈ laˇ tuˬ yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ dawˇ nawˇ ve pawehˇ htaꞈ caˇ htaˇ, G'uiˬsha lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui ve co ha htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ bon hk'a biˇ piˇ laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ dawˇ nawˇ ve pawehˇ htaꞈ teˇ geh caˇ veuˬ. Teˇ g'aˇ le htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ.